Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Damang dainang, hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on, dienet ma i sian buku Barita na Uli na sinurat di si Matius bindu 10, mamungka ma i sian ayat 32 masohot sahat tu ayat 39. Taparateatehon ma, on ma hata ni Tuhan. Ai ganup na manghatindanghon Ahu di jolo ni jolma, i do hatindanghononku di jolo ni Damang na di banua ginjang i. Alai ganup na mansoadahon Ahu di jolo ni jolma, laos soadahononku do i di jolo ni Damang na di banua ginjang i. Unang ma dirimpu rohamuna na mamboan dame Ahu, umbahen na ro tu tano on. Ndada na ro Ahu mamboan dame, tung podang do. Ai na ro do Ahu pabadahon anak tu amana, boru tu inana, parumaen tu simatuana boru. Jala tung dongan na sajabu gabe musu ni jolma i. Na humolong roha di amana manang di inana asa di Ahu, ndang tama i siseanku. Jala na humolong roha ni anakna dohot di boruna asa di Ahu, ndang tama i siseanku. Jala na so mamorsan silang na tu ibana i laho mangihuthon Ahu, ndang tama i siseanku. Ai na marhamaol ngoluna, ngolu ni i do na mago sogot. Alai na sumeahon ngoluna ala ni Ahu, i do jumpangan ngolu sogot. I do i anggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, sahalak tentara militer Israel mulak ma ibana sian parporangan. Disungkun sahalak wartawan ma ibana. Didok, aha do sitaononmu na umbalga selama mandohoti parporangan? Dialusi tentara i ma, sitaononku na umbalga na undokdok selama ahu parporangan, i ma dao sian keluargangku. Tarsonggot ma wartawan i. Boasa tarsonggot? Dietong roha ni wartawan i do sitaonon ni ibana na umbalga tingki pamatehon jolma manang tingki dipaburuburu alona. Ternyata sitaononna ndang i. Na damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, molo disungkun tu hita ganup marsadasada, aha do sitaononta na undokdok di bagasan parngoluonta, tontu ragam alusta. Adong do na mandokkon sitaononna na umbalga i ma hapogoson. Adong muse do mungkin na mandokkon sitaononna na umbalga i ma pangalaho ni inanta na so boi dirajai. Manang sitaonon na umbalga i ma parumaenna na so na pas di rohana. Manang sitaonon na umbalga i ma amantana na hurang marparange na denggan hombar tu lomo ni roha ni Debata. Na pasti ganup jolma ragam angka sitaonon na diadopi di bagasan angka parngoluonna na gabe silangna. Huria ni Tuhan, di hata ni Debata na mamangkulingi hita di apala partingkian on, tangkas dipatupa Tuhan Jesus Kristus pangajarion tu angka siseanna asa tongtong nasida mananda parngoluon ni Jesus. Di bagasan hata ni Tuhan on di ayat na 32, parjolo sahali dihajongjongkon Jesus do taringot tu jolma na olo manghatindanghon Ibana, jala jambarna i ma na ingkon hatindanghonon ni Jesus Ibana di jolo ni damang. Alai nasa jolma na so olo manghatindanghon Jesus, ndang hatindanghonon ni Jesus. Lapatannya, ketika seseorang mau mempersaksikan Kristus, sesungguhnya dia akan mendapat kesaksian daripada Yesus. Kesaksian yang akan disampaikan oleh Yesus bukanlah sebatas kesaksian belaka, tetapi itu merupakan suatu jaminan. Artinya seperti apa? Ketika seseorang mempersaksikan Yesus di dalam kehidupannya kepada sesamanya, maka dia mendapat jaminan kehidupan yang kekal, karena Kristus akan membelanya ketika dia bersama dengan Bapa atau ketika penghakiman itu akan terjadi. Hanya orang-orang yang punya iman yang mampu mempersaksikan Kristus, maka hanya orang-orang tersebutlah yang layak untuk dipersaksikan atau yang layak mendapatkan kasih dan pengampunan daripada Yesus. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, na gabe sungkun-sungkun na mangolu na ingkon porlu rajumanta. Aha do mambaen maol hita manghatindanghon Jesus di bagasan parngoluonta? Na pasti, mungkin satolop do hita sitaonon dohot angka hagiot di pardagingon. Ketika penderitaan datang, maka sering sekali penderitaan itu memfokuskan kita melihat penderitaan itu, terjebak kepada penderitaan itu. Sehingga penderitaan itu sering sekali mengerucutkan atau mengkerdilkan iman kita. Kita lupa kepada kuasa Tuhan. Kita lupa mempersaksikan Tuhan. Karena apa? Karena kita memfokuskan, menghabiskan energi kita hanya sebatas memikirkan penderitaan itu semata. Alai damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di hata ni Tuhan on, tung mansai tangkas do dipabotohon Jesus taringot tu hadirionna. Ia ro pe Ibana tu tonga-tonga ni portibi on, ndada mamboan hadameon, alai mamboan podang, na marlapatan sirangonna nama saluhutna jolma hombar tu angka haporseaonna. Ama marbada dohot anakkonna, anakkon marbada dohot amana, ina marbada dohot boruna, parumaen marbada dohot simatuana dohot halak na asing. Lapatannya, ketika Kristus datang, maka akan membawakan pemisah di dalam kehidupan. Pemisah itu akan terjadi oleh karena iman. Maka ketika aku beriman kepada Kristus, sementara pasanganku tidak beriman, maka akan terjadi pemisahan. Tetapi Tuhan katakan bagi kita pada saat ini, amang inang, tuhup ma silangmu. Hombar dipatujolo di jamita di apala partingkian nangkaningan, aha do silangta na undokdok? Manang aha do sitaononta na undokdok? Molo nangkaningan songon tentara i na hami dokkon, silangna na undokdok manang sitaononna na undokdok dao sian keluargana. Molo hita, aha do silangta na undokdok? Mungkin hita adong na mandokkon dao sian keluarga. Mungkin hita mandokkon muse nang silangta na undokdok i ma amantanta manang inantanta. Tapi apakah ketika itu menjadi penderitaan atau pergumulan di dalam kehidupan kita? Apakah kita mau meninggalkan salib itu? Apakah kita mau terpisah dari salib itu? Mengatakan bahwa aku tidak mau hidup di dalam pergumulan ini. Dengan berusaha lari dari fakta dan realita untuk mencari solusi yang kita anggap baik, walaupun itu tidak baik. Alai dipangido Debata marhitehite Jesus Kristus di hata ni Tuhan on. Didok i ma Jesus Kristus do di bagasan ayat na pa-38-hon i. Jala na so mamorsan silangna tu ibana, laho mangihuthon ahu, ndang na tama i siseanku. Damang dainang, hombar tu ojahan na sahat tu hita. Didok tuhuk ma silangmu jala ihuthon ma ahu. Na parjolo sahali, marhitehite hata ni Tuhan on, naeng didok tu hita ganup marsadasada, asa tongtong hita manghatindanghon Jesus Kristus nang pe ragam angka sitaonon na taahi di bagasan parngoluonta. Penderitaan boleh-boleh saja datang, tantangan boleh-boleh saja terjadi, tetapi kita tidak akan pernah meninggalkan iman kita kepada Kristus. Kita akan hadapi penderitaan bersama dengan Kristus. Maka kita mempersaksikan Kristus di tengah-tengah pergumulan, karena kita percaya di tengah-tengah pergumulan sekalipun, huaso ni Debata, gogo ni Debata tongtong mandongani jala mangurupi hita. Jadi unang sumurut amang inang haporseaonta, unang sumurut togu ni haporseaonta manghatindanghon Jesus nang pe ragam angka sitaonon. Na paduahon damang dainang sian hata ni Tuhan on, naeng dipaingot tu hita ganup marsadasada, asa saluhutna angka na mangihuthon Jesus maninggalhon angka hagiot ni angka pardagingon. Ama, ina, anakhon dohot angka parumaen, gombaran ni angka hagiot ni angka pardagingon. Tetapi Tuhan mau katakan, kita harus meninggalkan hagiot ni angka pardagingon i, asa boi taihuthon i ma Jesus. Jangan pernah kita katakan, aku minum tuak, aku berzina, aku mencuri, tapi aku mengikuti Tuhan. Itu tidak akan pernah bisa terjadi. Karena Kristus tidak akan pernah bisa bersama dengan segala tindakan dan kejahatan kita. Tapi Kristus menginginkan, ketika kita mau katakan mengikuti Yesus, maka tinggalkan segala keinginan-keinginan terbesarmu. Dengan meninggalkan keinginan terbesarmu, i do na tama di adopan ni Jesus. Na patoluhon jala na parpudi damang dainang, sian hata ni Tuhan on, naeng didok tu hita ganup marsadasada, asa tongtong hita di bagasan parngoluon, mangolu di bagasan holong ni Debata sian nasa roha dohot pingkiranta. Molo didok i ma Tuhan Jesus Kristus di turpuk jamita on, na humolong roha ni amana manang di inana asi di ahu, ndang tama i siseanku. Jala na humolong roha ni anakna dohot di boruna asa di ahu, ndang tama i siseanku. Di bagasan ayat 39, ai na marhamaolhon ngoluna, ngolu ni i do mago sogot. Artinya, angka ise na mangalului angka hagiot ni angka pardagingon sambing, korupsi, manangko, mangotootoi, ala na mabiar pogos, mabiar haturaparon, ndang tama i di adopan ni Debata. Artinya, Bapak Ibu, kita mau diajak, firman ini mau mengarahkan kita. Tatinggalhon ma sude nang angka hagiot ni angka pardagingonta. Tatuhuk ma silangta, taihuthon Jesus, lehononna jala urupanna do hita mangadopi ragam ni angka hamaolonta. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, nunga taruli be tutu hami sian hataM di apala partingkian on. Ajari hami Tuhan, asa jongjong hami di hajongjongannami, jongjong di bagasan hatigoran dohot lomo ni rohaM. Huporsaon hami ma, jala hutuhuk hami ma silangnami di bagasan hatigoran. Dongani jala urupi hami Tuhan. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Salam sehat, Tuhan tongtong mamasumasu hita.